Kum 2026 February ni 25 tlawngkai ni thum zing Chin Info thuthang a ṭhen hnihnak kan run than ding. Ṭhenkhatnak ah ramsung thuthang khaikhawm kan than ih in va ngaisak hram ding ho khaw. Falam peng Khuangmual khuami bom a pal ngah ih a thi. Ralkap Council in lak tengteng tum ih 2025 December thla ihsi an hun normi Chin ram saklam Falam peng sungih Khuangmual mi pakhat cun a ramvahnak ah bom pal ngah in a nunnak a liam tiah thei a si. February ni 23 zan thim zawng ah khan Falam peng Khuangmual khuami Pu Hial Lian cu an coffee hmuan tlantu sa pel ding ih a fehnak lamzin ah bom kammi a pal ngah. Simlam nazi 5 hrawng ah khan bom awn kan thei. Pu Hial Lian hi zan ih sa a pel ahcun zanṭim nazi 12 hrawng hi a tlun caan a si. Khai zan kha cu zanvar khalah inn a thleng sal lo. A thaizing khuavang tiang ih tlun ih tlun ti a neih lawn an khuapi pawl in an va hawl. Simlam lawngah a ruak an hmu. A tai hnuai lam cu a tan verver. A kut kut hnih khal an tan, tiah thil thlen dan thei fiangtu tualsungmi pakhat in a rel. Vansiat tongtu Pu Hial Lian hi pacang ṭha lai kum 57 mi a si. Khuangmual khua hi Falam peng sung hun lak tum ih hun nawrtu ralhrang ralkap pawl ih rallam an sialnak hmun pakhat a si ih Chin ṭangrual ralkap pawl thawn Khuangmual khua kiangkap ah hin an rak kap aw dah. Tanhril ih RL Pekate sungkua dawisuaktu pawl thuṭhen zung in an ko. February ni 24 ni ah RL Peka ih nupi in palik pawl in 2026 January ni 27 ni ih an thusuah ah a pasal RL Peka cu Mariana thattu ih an puh thu le palik report PR ruang ih vengsung ihsi dawisuah ding an sinak ṭhiatbal sal ding ih a dilnak cu thuṭhen zung in an ngaihtuahsak. Thubuai thehluttu RL Peka ih nupi hin a pasal cu ziangtikong zawng hman ih Mariana ih thattu a si thei lo thu rel in 2025 December ni 3 ni ih YMA in mihlo hawlnak thu an rak suahnak khalah December ni 1 ni simlam nazi 5 hrawngah Mariana ih cu Tanhril vengthar ah auto a to lai an hmuh thu an rak tarlang. Hi ni simlam pumpi ah hin a pasal RL Peka hi khui hman a suak lo ih an sungkua pawl thawi zanriah an kilkhawm hnu khalah a leng suak lo hrimhrim a si, tiah a rel. A thih dan thu khalah Mariana ih thih ruangih an inn par ihsi dawp thla si loin accident pang ruangih cangsualnak ih tla a si. Mit ih hmutu rori in a dawp thla si loin a vung liam thla pang tiin a rel. High Court ih an thu thehlutmi ahcun an inn an urkang ruangih an thilri le bungbel hnipuan siatral hmuahhmuah parah a cozah le khua ihsi dawisuak dingih hmin saintu pawl in sumfai rupees 761,130 kuan dingin an ngen ih an dawisuah le an inn ur thu ih hnawihnih aw hmuahhmuah case tuahsak dingin an dil tel fawn. Tanhril khua ihsi hnawh dingih catuahtu pawl hin an umnak YMA, MHIP, MUP, LC tivek pawl ih thutluknak Executive Committee notice le lairelnak khal um loin anmai palung in dawisuahnak ca an tuah a si, tiah a rel. An thubuai thehluh ih ṭuanvo laksaktu Advocate JC Lalnunsanga cun Police thusuah tuahtu IGP and Chief Public Relation Officer, MRP Media Cell hin India a cozah in 2023 kum September ni 13 ih dan an remsalmi People's Union for Civil Liberties and Another versus State of Maharashtra and Others, 2023 INSC 833 case ih palik in PR an tuah dan ding kaihhruainak dan a pahbal a si. India dan ding lai vekin tuvek ih mipi mob rule thuhla ih hnawihnih aw pawl thubuai tuahsak an si ding thu Advocate Lalnunsanga cun court ah a thlen. RL Pekate inn nawhkangnak ih hnawihnih aw pawl social media hmanah an hmel fiang zetin a lang cingin tutiangah pakhat hman kaih an si hrih lo thu thuṭhen zung ah hin a thlen. Thuṭhen zung hin a cozah le an sungkua dawisuak dingih hminkhentu pawl 2026 kum March ni 9 hlan ih thuṭhennak zung ih ra rel fiang aw dingin thu an suah, tiah Supreme Court ih Advocate on Record JC Lalnunsanga cun amai website ah a tarlang. A sar hu lai boruak a sat hiaihiai caan ahcun daiziarte ih um in a caan le a khaante bawh in tuvek ih an rung thok sal hi Pu RL Pekate inn urtu, khua ihsi hnawhtu le an suah zawng tiang ih thahrum thawhtu pawl, hmalakpitu pawl tiangin thuhnok hlahnok an orh thei ding a si, tiah social media ih comment tu an tam nasa. Aluminium frame sungih thuhmi number 4 an kai. Mizoram Khankawn palik check gate ih duty Champhai palik pawl in Champhai ihsi Aizawl pan ding ih feh Maxicab motor registration number MZ046727 cu zumhmainak ih ti dingin an rak check. Motor sungih phurhmi welding cop aluminium square frame sungah rupees 71,80,000 man hu number 4 gram 359 sahpian bawm 31 sungih retmi an kai. Palik pawl ih zingzoi dan ah hi rit theih si pawl an thuhnak aluminium frame hi Myanmar ram Ṭiau khuamawi ih um Lalthanpar ih kum 21 mi kuat a si thu an thei. An zingzoi peh vivo ci ih Aizawl ih hi number 4 pawl hlam ding ih ra feh Lalchanhima kum 35 mi Lengte khua tufang ih Faklen ih um le ITI veng ih um Lalhmunsiam ih kum 42 mi tufang Faklen ih khuasa rero mi cu Bawngkawn palik pawl thawi ṭangrual in an kai. Mit ih hmuhpitu theihpitu pawl hmaiah uluk zetin rit theih si pawl cu an phorh ih, hi thil ih hnawihnih awtu dang pawl khal an zingzoi peh ding thu tualsung media pawl in an tarlang. Champhai Police Station ah CPIPS case number 25/2026, date 14/02/2026, U/S21C of NDNPS Act, R/W/U/W21 of the Immigration and Foreigners Act 2025 dan hmangin thubuai ngan luh a si ih, zingzoinak fehpit rero lai a si thu thei a si. Mizo nunau in hnamdangmi pasal an neih cun Mizo sinak a cem ding tiah tlanghmun ah an nemhnget. February ni 23 ni ah Mizoram Assembly Session ih Law and Judicial kaihruaitu Chief Minister Pu Lalduhom in Mizo nei awk, ṭhen awk le ro zem awk dan thuhla ih dan tidanglamnak The Mizo Marriage and Inheritance of Property Amendment Bill 2026 dan tidanglam dingin agenda a thawh ih state tlanghmun in lungkim in an pompit. Chief Minister in dan an tidanglammi a rel dan ah Mizo mipa hin nupi pakhat tlun neih a theih lo ding. Nupi dang a nei duh a si ahcun ṭhen awknak certificate a lak ta a ṭul ding ruangah nupi pakhat hnak ih tam a rual ih neih a theih lo ding. Dan rak um cia BNS 2023 khal in nupi pakhat hnak ih tam neih hi a rak siang lo cia hrimhrim. Mizo mipa in hnamdangmi nunau nupi ih a nei a si ahcun hi dan sungah a tlem ding ih, Mizo nunau in hnamdang mipa a neih ve thung ahcun hi dan sungih a tlem lo ding ruangah Mizo a sinak a tawp ding. An fale khal in tribal sinak an claim thei lo ding. Women Commission le nunau si awkhawm MHIP ih an thuthlenmi Chief Minister Pu Lalduhom ih a rel dan ah, nunau hi mak an si tikah covo zianghman an nei mumal lo ih sum an suah asile an thil sommi an la kir thei. Mipa hrekkhat hin an nupi ma duh si loin an ti zonzai ih a net a khawt ah sum suah lo theih lo dinhmun ah an tuah ṭheu. Tui dan thar ahcun nunau in sum an suah a si khale an neihsiah ih zatek 50 veve in zahrep tein an ṭhen aw ding a si, tiah Chief Minister cun a relfiang. Social media ah hi dan thar vek asile nunau pawl cu an hngal nasa thlang ding a si hi. Thinlung nei zetin sum tuahnak ih hi dan hmang ṭangkai khal an tam ding a si hi, tiah media ih an run tarlangnak hnuai ah an comment celcel. Trump acozah in dan lo ih a lakmi siah US dollar billion 175 khirh sal dingin thu an bur. American President Donald Trump ih thupeknak in dan lo ih siah an rak khonmi US dollar billion 175 cu acozah in ram mipi pawl kut ah khirh thluh sal seh, tiah February ni 23 ni ah US tlangsuak palai pathum in dan draft thu an bur. Democrat tlangsuak palai a simi Ron Wyden, Ed Markey le Jeanne Shaheen in an pathum kom aw in hi dan hrawpi hi an bur. Cuih an dan hrawpi burmi ahcun US Customs and Border Protection, CBP, in ni 180 sungah siah an khonmi sum pawl cu a pung ṭhang thawn mipi kut ah khirhkir thluh seh ti a si. Cun kan dungzarh tlawngkai ni 5 ni ah khan US thuṭhen zung sang bik in President Donald Trump in siah ṭhan ding ih thupek a suahmi cu dan kal a si ti thu an rel ih vote 6 vote 3 in an vuak thlaksak fawn. Tuisiah an lak rero dan vek ahcun American innsang pakhat hin cawhrual in US dollar 1300 cio hrawng an pe a si, tiah Penn Wharton Budget Model cun an tuakto. Democrat tlangsuak palai Ron Wyden in Trump ih daan kalh siahkhonnak fehpi daan hin American innsang pawl, sumtuahnak hnate nauṭuan pawl le thil tuahsuaktu pawl nasa zetin a hngawng a si. Tuiṭum kekar khatnak hrangah hi sumpai pawl hi sumtuahtu ram mipi pawl kut ah kan khirh thluh sal ding a si, tiah a rel. Asinain Trump a cozah cun cuti khirh sal ding cu duh loin an elkalh. Secretary of the Treasury Scott Bessent cun thufeh daan an thei hawi deuh a bang, thuṭhennak zung sang ih thutluknak ahcun sumfai khirh sal ding tiah lailan in a rel lo. Hi thu ahcun a hnuailam thuṭhennak zungte pawl ih an thutluknak kan rak hngak hrih pei cu, tiah CNN media ih thusuhnak a sonmi ah a rel. President Donald Trump cun hi thu cu thuṭhennak zung ih a feh kualkual sungah kum 2 ihsin kum 5 karlak a rei thei. Tui kan rak khirhkir hul hau awkah kan rampi cu leiba thawi kan to a ṭul ding ih kan sumtuahnak a hngor thluh ding, tiah a hmuh daan a rel ve. Hiti Democrat tlangsuak palai pawl ih thu an bur khal hi tuikum November thla ih an tuah dingmi lailak hrilawknak ding hrangah boruak hai ih an zuar thlai awknak le party hrang mak rak hawl cianak phunkhat khal a si thei. Tui daan hrawpi an burmi cu ziangti a feh vivo a si khal le, kan dungzarh nelam ih thuṭhennak sang bik ih an thutluknak cun February ni 24 ni ihsi thokin siahthar lak bet cu a titawp vuarvi. Venezuela ram ih thawngtla mi 177 an suah zalen. Venezuela ram ih daan thar an tuahmi vekin 2026 February ni 23 ni ah thawngtla mi 177 suah zalen an si thu ruling party an deputy Jorge Arreaza cun a rel. An daan rem tharmi a huam ban cin thawngtla suah dingmi 2200 sungin tuita hi a ṭumkhatnak hrangah ramkhel thawngtla deuh hlir 177 direct in an suah a si. A tanglaimi thawngtla mi 2021 khal daan ziangmaw cin ih a awhkai lainak thuṭhen zung ih report ih relfel a si hnu in suah peh an si ding, tiah Jorge Arreaza cun a rel. Theihkauhnak men ah a hmin khi George Arreaza ti sal ding a bang zet nain George si loin Jorge ti sawn ding a si hmang. Caribbean tipi ah rit theih si phur lawng US ralkap in an bom parh. Commander General Francis L. Donovan ih kaihhruaimi US Southern Command ralkap pawl cun Caribbean tipi thuanthum ah Designated Terrorist Organization thawi hnawihnih aw ih an ruahmi lawng pakhat le a sung ih to rit theih si thawi hnawihnih awmi ralhrang pathum cu bom in an puahdarh. Rit theih si sumdawnnak zin an run zawh ih thil ṭha lo hmang ih sumdawng ralhrang pawl an si ti an nemhnget hnu in Joint Task Force Southern Spear in tuvekin bom in an puahdarh a si, tiah US ralkap cun an phuang. Tu hi Operation Southern Spear timi khauh zetin kan fehpit rero lai a si ih, rit theih si an phurhmi pawl US ram sung ih lut lo hrimhrim dingah humhual kilven awknak campaign kan tuah rero a si, tiin President Donald Trump le Defense Secretary Pete Hegseth cun an rel veve. Nepal ram ih bus cangsual ah mi 19 an thi. February ni 13 tlawngkai ni khat zingah khan Nepal ram Kajuri khuapi kawm Prithvi Highway ih a tlan lai zin nal ah a tolh ih kham ah vung ril thla in a hnuai ih Trishuli tiva kap ah an vung tang. Passenger 44 a phurhmi lakah mi 19 cu a hmun ah thi in mi 25 in hriamhma na zet an ngah. Hriamtuar pawl cu Kathmandu ih sizung ah an tlanpit. Hi cangsualnak ih mi 19 thi lakah hin kum 24 mi British pa Stewart Dominic Eaton khal a tel. Cun hriamhma ngah lakah hin New Zealand mi, China mi, Japan mi le Netherlands mi pawl an tel. Tui bus cangsual hi Pokhara ihsin an khuapi Kathmandu lam pan ih feh a si ih, an cangsual caan ciah hi zinglam nazi 1 le minit 15 ihsin zinglam 1 le a khuai karlak hrawng a si hmang. American raldo lawngpi USS Gerald R. Ford Greece ram a thleng zo. Leitlun ih raldo vanzam phurtu lawng tum bik USS Gerald R. Ford CVN 78 cu February ni 23 ni ah khan Greece ram Crete ih NATO lawng colhnak hmunpi Souda Bay a thleng renren zo. Nuclear ralthuam thuhla ih relremnak ding hrangah President Donald Trump in Iran hrang ni a khiahsakmi ni ziat ngai a tang nawn lo. Sakhuanak lam ih an hruaitu lu bik Ali Khamenei in lungruh suah ih Iran in thutluknak an tuah sual pang ahcun cop le cil ih nuai rumro thei thlang a si. Leitlun media tum pawl cun USS Gerald R. Ford lawngpi hin a mission pi a thok ngaingainak ding ni li lawng a duh thlang tiah an ngan. USS Gerald R. Ford lawngpi hi kan dungzarh tlawngkai ni 5 February ni 20 ni ih a rak tonak Europe khuamual le Africa khuamual karlak Atlantic tifinriat le Mediterranean tipi thuanthum pehtlaihtu Gibraltar tirek ihsin Iran lam run naih hruahhro in Greek ah a rung hung aw lenlen thlang. Mexican ralhrang pawl cangvaihnak ruangah mi 73 an thi. Kan dung February ni 22 zarhpi ni ah khan US intelligence pawl ih bomnak in Mexican ralkap pawl in Jalisco New Generation Cartel, CJNG, timi rit theih si tol lam ih hnawihnih aw ralhrang pawl kom ih an hotu Nemesio El Mencho Oseguera Cervantes cu a bulpak hmuitin operation tuah rori in an rak that. An hotu pa cuti an thah ruangah CJNG sungtel pawl an sosang ciamco ih thinglung hawinak thleng peh vivo in February ni 24 ni ahcun mi 73 rori in an thih phah. Mexico ram sung ih state 20 rori ah hriamhrei pawk in hi rit theih si sumdawng pawl kom CJNG pawl hin tharum thawhnak an thlen ih Mexico kilhimnak ṭuanvo neitu mi 25 an that. Anih lam khal an hotu pa El Mencho ih hnuah hin mi pariat an thi bet ve. CJNG pawl kom pawl hi an cang rorum pam. Mawtaw ur in zin an kham, mipi tamnak lai ah hriamhrei an hawi ih Guadalajara International Airport tiangin an sim. Hi rit theih si sumdawng pawl kom hin tuihlan hrimhrim khalah zin kap ih bom puah, tum hrim ih mipi tuahmawh le thah ti vek sualmawh tum pipi an rak tuah ṭheu, tiah US acozah le Mexican thuneitu pawl in an rel. Tui caan ahcun sum thleng ret le sui man kan run than zual zo duak ding. Sum thleng ret, US dollar, 3910, 4010, China yuan, 565 le pia 33, 579 le pia 79, Singapore dollar, 3088 le pia 40, 3167 le pia 39, Thai baht, 126 le pia 12, 129 le pia 35, Vietnamese dong pia 15, pia 15, South Korean won 2 le pia 71, 2 le pia 78, Japan yen 25 le pia 29, 25 le pia 94, Malaysia ringgit 1004 le pia 93, 1030 le pia 63, UAE dirham 1064 pia 67, 1091 le pia 90, Aussie dollar 2761 le pia 87, 2832 le pia 51, Canadian dollar 2856 le pia 78, 2929 le pia 85, Indonesian rupiah pia 23 le pia 24, rampum huapi India sum thleng ret cu fang 42 le pia 98, fang 44 le point 08. Sinain Ṭiau ih sum thleng ret ahcun fang 41 le nga mu hrawng a si ringring lai. Leitlun sui ret ounce khat ah US dollar in 5152. Ramsung sui ret fehphung hlun ah an zuarnak ret ting 100 le ting 6, an leinak ret ahcun ting 100 le ting 5 le 30,000, sehnga peyi man hi ting 90 le ting 9 le 70,000. Fehphung thar sanit tit ahcun an zuarnak ret ting 100 le ting 4 le 20,000, an leinak lamah ting 100 le ting 3 le 50,000, sehnga peyi cu ting 90 le ting 8 a man. Tuiṭum Chin Info theihkauhnak ding hrangah cun leitlun pumhuap remdaihnak tahfung ih an hmanmi GPI timi thu kan hlawm aw ding. A ṭong fangkim cun Global Peace Index an ti ṭheu. Institute for Economics and Peace in kum tinin leitlun ram tin hi hi tahfung in an tah ṭheu. Leitlun ram 163 ummi lakah mipum zatek ih 99.7 hrawng parah an tah. 100 ah 100 kan huap thluh thei cu an ti ngam ciah lo a si hi. An zoh diknak ki tahfung hi 23 a um, a cipciar kan rel ding cun a sau tuk pang ding. A hrawpi pathum ih ṭhen in kan zoh sawn ke aw. Ṭhenkhatnak, sahimnak tahfung. Sahimnak hi ka vun ti ringawt ih safety and security an ti. DRR training kan kai lai ah kan sayapa in safety ti le security ti a danglamnak hi rel hnik uh in ti, kan buai thi hrulh dah. Security timi cu bulpak sinak le kan covo thawn a pehpar aw deuh ih, Safety ti ṭongfang hi cu tuahmawh awknak lam asilole mi in run tinat theinak lam ihsi kilven awknak lam a hoi deuh maw aw tiin ka ruat. A pahnih in sahimnak tiin kan run khaikhawm mai. Hi sahimnak tahfung ih ram pakhat an tah tikah an ram sungah thawngtla ziangzat an um, tuikum khat sungah thahrum thawhnak thlentu duhphorhnak ziangzat a suak, an ramkhel thuhla teh a hngelhnget maw a hnin deldel ha, cuthlu in ralhrang cangvaihnak ziangzat a um ti pawl kha sahimnak tahfung pawl an si. Tahfung hrawpi pahnihnak ahcun Mirang ṭong in conflict an ti. Kawl pawl cun Pali ṭong in paripakha an va ti daih ih, buaibainak, piahtana timi ṭongfang cun a funkim thei deuh lo. Hngirhngo awknak, buainak ti men lawn, buaipi sirh ti sehla kan vun phok ban ciah ke maw ka thei lo. Pawlkom pakhat le pakhat, mibur pakhat le pakhat, hrinhnam pakhat le pakhat, ramkhel party pakhat le pakhat si maw? Mai ram sung buainak lawng si lawn, ram veng hnen pawl, ramdang pawl thawi buainak ziangzat a um. Cui buainak ruangih mai khua le ram, mai inn le lo tlansan, raltlan ziangzat an um timi tahfung. Tahfungpi pathumnak, militarization, a leh a va hun har ṭheu ve aw. Ralkap ih hliahkhuhnak, nehnennak ti tluk si kei cu. Ralkap ti tak cun a phok deuh lo nain, sitta ti hi ralkap a si le cu ṭatmaraw hi ziang kan ti ding, ralkap bu kan ti ding maw? Linguist pawl ih pol dingah kan ret mai ke aw. Hi tahfung ahcun an ram sumlut, an budget ih zatek ziang hmuah ralkap le ralthuam leinak ah an hmang. Rampi kilhimnak ṭuanvo ṭuan niak no lawn ralkap pawl le ralbawi pawl le thuneitu pawl ziangtlukin zatlang le ramkhel thu ah an hrawl aw timi, ralthuam ziangtluk an sersuak in an zuarsuak, ziangzat an lei in an la lut timi an tah. Aw, khati kha a tahfung hrawpi pathum cu an si. Data laknak hram le an tuakto dan ve thung ahcun sumtuahnak lam ih hliakhlaitu pawlkom hngelhnget, UN le World Bank pawl ih data hi an sirhsan tlangpi. Cui data pawl cu mithiam pawl thawi zoh tlangin an tuakto ṭheu. Hitawk zawn cia hin Kawlram dinhmun in tuakto dan, in hmuh dan a dik lonak a rung lang leh ding. Mark an pek dan hi mark 1 ihsin mark 5 tiang a um ih, exam mark ahcun kan mark a san le kan lungawi ih, hi GPI ve thung ahcun kan mark a san cun riahsiat za kan ram hi a remdai lo tinak a si. Remdaihnak tahfung ti hnak hmanin buaibainak tahfung, remdaih lonak tahfung ti sehla a dik sawn ngai ding nain, kum voi kum voi lawngah a result hi an phuang ṭheu. Tu hi 2026 kum thar a si ih, 2025 kum ih result lawng an phuang thei lai. 2025 kum GPI tahfung ih an tahnak ih remdai bik ram 10 pawl cu a pakhatnak ah Iceland a si ih, a mark mal bik 1.095 a ngah. A pahranak Finland khin a mark ngah zat cu 1.42 a si. An tahfung vek ih a remdai bik ram ihsi thawkin a sangsang tein pakhatnak Iceland, pahnihnak Ireland, pathumnak New Zealand, palinak Austria, panganak Switzerland, paruknak Singapore, pasarihnak Portugal, pariatnak Denmark, pakuanak Slovenia, pahranak ah Finland. A 11nak ciah khi kan ram Myanmar cu si lo fel ih, a khuamual zawng in vun thlir kir duak kung. A remdai bik ram 10 lak ih ram riat khi cu Europe khuamual ta hlir an si ih, number pathumnak New Zealand khal khi Oceania, Europe kiang thotho. Paruknak ih Singapore te khin Asia khuamual hmin in rak cawi ve ngerngo ih ti zia lai e. A remdai lo bik, a buaibai bik ram 10, a luarkai bik ihsin aw, Russia, a pahnihnak Ukraine, a pathumnak Sudan, a palinak ah DR Congo, kan dung theihkauhnak ih kan rel zomi Africa khuamual ih ummi ram kha a si. An hmin ngaingai cu Democratic Republic of Congo an ti ve ngei mai. Panganak ah Yemen, paruknak Afghanistan, pasarihnak Syria, pariatnak ah South Sudan, South kan ti ṭheu ih a dik lo, South ti ding aw. A pakuanak ah Israel, a pahranak ahcun Mali ram a si, Malaysia si lo aw, anih cu Africa khuamual ta daih. A 11nak ciacia hin Myanmar kan si. Cutak cu silawm World Bank le UN report lawng hi data laknak source ah an hmang ih, tualsung ih thil thlen dan ngaingai le kan ton tehmi khuasik tahnak taksa vek ih tah vurvo theih sehla cu a panganak hnuai lamah hin cun kan um ka zum lo. Nannih teh a khui tawk zawn hrawng ih kan um sawn nan zum cio. An tahfung ahcun ram 163 sungih a netabik a buai bik ihsi siar ih 153nak a 11nak ah kan um ih kan mark ngah zat cu 3.045 a si. Aw, hi zat in kan duh tawk leh hrih phot mai ding. A cem tiang in ngaisak ruangah kan lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang tharhlam thawi tonawk kan zuam ding ho khaw. Chin Info duhsak ih a ngai ṭheutu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl nan zatein sun ṭha ni hman nuam cio uh law.